Patach, ulo. Patach. Golden fish. Patach. Hello. Kaning dako, may kaning magpatouch ni siya. I wanna touch you. I wanna touch you. I wanna touch you. I wanna touch you. Patouch naman fish. Tuang madilaga palaw. Gaina, ikatong dako may nagpatouch sa ako ah. Hello. Hello fishy. Hi hi. Patouch naman. This one, the bigger one. The small one, idol. Lang patouch siya oy. Okay. Uy, magpa-touches. Ihawidan ng usog bataw sa picture ng iso. Ay, pwede ba? Huwag ka din mabidyo itong gaina ko. Amo baya. Ano sa? Ha? Wild Usa? seeds ba para makahawid yung lang daw. Ah, magbay ka og seeds. body. Ah, sige, sige. Yan po Pila man day day. Wild na.